Patli kamariya more, oi hoi hoi. Phere jara jara moi moi moi. Lo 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 lo. Interested the great lines with black band and color. You are by my side. Poli tu gana kuri ase na lesson puri ase o? Par sai sabo la. Poli. Puri ase na gana kuri ase? Puri puri na olop alsi ase, etu karne olop mood fresh. Mood fresh? Hoi. Mood fresh koile na, sabi. Mood fresh koile Happydent, Chingum, Cetaphil, itu khan pra mood fresh kore to. Apni gana pra mood fresh kore? Hoi, olop tu pra olop refreshment kha. Aro bi refreshment. Mood fresh koise, itya tu refreshment. Refreshment bi na, bread khan, malpa khan, itu khan pra refreshment kore to. To kini dibi na, khabo to. Apni tu eneka purile na, pakka choto moto job hoile bi gaithi tu pabole hi ase apni. Oh no! Ajikali mati bishi khundia ase ton te. Jai kena tate kam kuribi dei. Iman tak to sorom na khilabi na, aya. To apni pra galti hoise to, sorom khilabo to. Ei, galti to ase lebi, olop line par hoina ase. Ki par? Thik line te ase, ki par? Apni tu eneka pure. Koise nohoi, puri thakise, etu karne olop refresh. Mind fresh kuribole. Hoi, to eneka kobi na. Refreshment, mood fresh. Sometimes always make mistake. Apni tu purise hola? Hoi, sob purise moi khan. Ja, kali ki subject halise apni? English halise, English te poem aise, poem najane, etu pra maths solve kuri dise. Moi tu ja kali maths te poem likhi dise. Ah, bhal ase to. Oi. Tu moza thakise koa. Pakka pass hobo apni. Hobo na? Moi opor te jabole ase. Jabo. Apni puri ase na napuri, etu sabole hi aise moi. Eku nai, gana kuri kuri boibi apni tu. Pass hobo. Dei, moi opor ja ase. Acha, piche te aibo. Age te bi aibi dei. Piche te ki koribo? Ah, moza ba sorom khilase to. Sorom khila tu pet phota hoise. Tai kina pura ase, moi bi ekbar jai na sao. Piche te moza ba sorom khilabo tai bi. Sele. Ah, bapre, bapa. Bapre, bapre. Bapa. Ajikali rasta bi na. Ala, kisimi ola se rasta kita banala. Sorom khaise to. Room te ase naki? Thik ase. Apni bi exam hali ase to na? Acha, exam khotam hole thik main junction te moi jon na thik look kuribo dei. Kineka? Acha, chalo, chalo, chalo. Thik ase, tu puri lobi dei. Ya, maiki para luk kuribo koi ase to. Khatam. Acha. Aguba. Lesson puribole nohoi na, thik ba phone bhal kuri ase. Aro moi ki koise, thik ba sorom khelaise nohoi. Apni koa nisna, moi bi puri puri koi also hoise, etu para eni muk fresh kura laga moi bi. Muk fresh. Acha. Manu talab shikar. Colgate ba brush kura ba mouth fresh koi to. Eneka. Hoi to. Apni na ina puri thakile tu na, job tu sure pabo. Ki laga job? Itu bi phanda la rushi. Ajikali jungle te iman jaina khuri pokhi ase. Phanda la rushi lobi, jaina khuri pokhibi. Itui lab hobo. Misha mishi mouth fresh. Cut, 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 cut. Phika jao le bi khabo to na amol jao. Chalo, chalo, jai kena ek cup hole bi khabo. Chalo. Abi, abi. Aitia tu Lekimro la pathor nishina ase to. Sorom khawale mon nathakar pra. Yate full stop hali na ja ase. Hoile bi khilabo, khilabo. Moi bi sorom khaise, tai bi khilabo. Oh no! Ghor te kun bi nai. Oi, boibi, boibi. Apni tu na, matha bikhabole dibole laga dawai ase apni tu. Ha? Matha bikha laga dawai? Hoi. Mola matha bishi gorom hobole de. Rokhi. Pani. Thanks. Kile khai dia ase? To, philabole dise na ki? Khabole dise, kha ase. Hey, rokhibi da. Sorom na khilabi na yo. Moi dawai ase. Khabi na. Ha. Matha phale pra khabo na, thing phale pra khabo na, i phale pra khabo. Moi dawai ase koise to matha bikha laga. Dangor ase, olop hole bi kati dibo de. Moi koa tu, apni tu moi matha bikhabole laga dawai. Apni moi ke bishi matha bikhabole de. Tension hobole de. Itu karne koa ase to. Bishi phutani na koribi, sati ase koi na. Apni tu na, lachua manu ase. Apni bi third class. Moi third class hoa pra na. Apni etia girlfriend jun age te phone kuri thaka tu moi karne ase to. Moi pra postman kurina rakhi dise to. Apni third class hoa karne lachua manu ke loi phira ase to apni. Ajikali bacha khan olop dangor hoi ase to. Iman dangor pra moi ke thakai dise to. Second gear pra thakai sabo. Oh no! Na. Tujun ke dimag tu iman bhal bi nai. Hoile bi kom, tujun majo te kom pass hobo. Etia tu girlfriend jula tu moi loi lobo. Moi la maiki tu second hand ase na ki? Iphale, iphale, iphale tane. Ki second hand ase? Hoise, hoise, hoise. Apni matha lobi, moi hat lobo. Apni hat ki koribo? Hat eneka maribole. Guys, we are Funny Books. Ne bishi din pra Ine 2 weeks nishina hoise video halibole napara to, morom pra bia napabi, olop personal kam bishi thaka, dangor thakise, etu karne halibo para nai, etu karne maaf kuri dibi. Entertain kuri thakibo. Hodai koi thake, subscribe kuri dibi, like kuri dibi, share kuri dibi, hodai koi thake, sorom bi lage, hoile bi morom pra etu khan tu morom pra banai dibi de, kuri dibi. Etu ase to, ni next video te aru log pabo to, subscribe, sharing morom pra kuri thakibi. Kiman uthibo moikhan bi iman khushi pabo. Entertain bi iman bhal bhal interesting ini ani thakibo. To subscribe, sharing kuri thakibi. Bye bye, stay safe. Bye bye. Goodbye. Ki goodbye? Wapas ahibo.